Шупашкарти тӗп больница таврашӗнчи лаптӑка тахҫанах юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Лакӑм тӗкӗмлӗскер иртен-ҫӳрене те, чирлисене те кансӗрлет. Юсав валли тинех укҫа уйӑрнӑ – 10 миллион ытла тенкӗ. Строительсем ҫывӑх вӑхӑтрах ӗҫе пикенӗҫ. Больница ҫывӑхӗнчи ҫул япӑххине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса ӗненчӗ. Лаптӑк йӑлтах шӑтӑк-путӑклӑ. Апла пулин те больница ҫывӑхӗнче пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Машин лартса тултарнӑ. Ҫапларах ӳкерчӗк халӗ тӗп больницӑра. Ҫула уйрӑмах йывӑр тиевлӗ машинӑсем ҫӗмӗреҫҫӗ иккен. Больницӑпа юнашар вырнаҫнӑ предприятисем патне тӳремӗн кӗрсе тухма ҫук. Ҫавӑнпа та вӗсем больница картишӗ витӗр ҫӳреҫҫӗ. Ҫул япӑххи пурне те пӑшӑрхантарать. Водительсене те, тухтӑрсемпе пациентсене те. Ку поликлиникӑна эпӗ тахҫантанпах сипленме ҫӳретӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Врачӗсем те питӗ это, ӗҫлекеннисем те кунта питӗ йӑваш, сӑпайлӑ ҫынсем. Анчах та ҫакӑнти территоринче ҫул-йӗр мана питӗ пӑшӑрхантарать. Мӗншӗн тесессӗн ҫулӗ-йӗрӗ путӑклӑ, шӑтӑклӑ ӗнтӗ. Ҫакна юсасан питӗ лайӑхчӗ, питӗ аван пулмалла. Йывӑрлӑх пирки больница ертӳҫи аван пӗлет. Юсав икӗ ҫул каяллах пуҫарнӑ теме юрать. Йышӑну уйрӑмне илсе пыракан ҫула йӗркене кӗртнӗ. Республика бюджетӗнчен ун чухне 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ картишӗн тӗп пайне ҫӗнетесшӗн. Халь ытти пысӑк территори пирӗн юлнӑ. Ӑна валли проектно-сметный документаци пур пирӗн. Ҫав документаципе эпир халӗ аукцион ӗҫӗсем ирттеретпӗр. Кӑҫал июнь уйӑхӗнчен пуҫласа сентябрьччен ҫак ӗҫсене пӗтерес тесе тӑратпӑр. Ку пирӗн территори япӑха тухни ӗнтӗ ытларахӑшӗ каласа хӑварас килет ҫак пирӗн территори уйрӑм чикӗленсе тӑманнинчен тата юнашар пирӗн ҫак предприятисем вӗсен хӑйсен пысӑк габаритлӑ машинисем пӗрмаях тухса ҫӳренипе те ҫыхӑннӑ. Хамӑр тӑвакан пӗчӗк ремонт вӑл нумайлӑха пымасть. Ҫакна пула пысӑк капремонт валли пире кӑҫал пӗрремӗш уточненинче 10 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ку укҫапа асфальт сарасшӑн, бордюрсене улӑштарасшӑн тата картлашкасене ҫӗнетесшӗн. Кӗрсе тухнӑ ҫӗрте вара хапха тата шлагбаум лартӗҫ. Ҫапла майпа больница таврашӗнче йӗрке пуласса шанаҫҫӗ. Тӗп больницӑра хӑйӗнче те нумаях пулмасть улшӑнусем пулса иртнӗ, шалта пӗтӗмпех ҫӗнетнӗ. Халӗ пациентсене кунта килсе ҫӳреме кӑмӑллӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Никита Углев.